permasalahan motoris kelotok wisata susur sungai sudah mendapat titik terang, dikarenakan kedua kubu, yaitu motoris di dermaga dekat Menara Pandang wan patung bakantan di Siring Piere Tendean, Banjarmasin Tengah, sepakat menjadi satu di bawah naungan Koperasi Kelotok Wisata Maju Karya Bersama. Maka, motoris mendapatkan legalitas dalam menjalankan usaha wisatanya. Permasalahan motoris kelotok wisata susur sungai sudah mendapat titik terang dikarenakan kedua kubu, yaitu motoris di dermaga dekat Menara Pandang wan patung bakantan di Siring Piere Tendean, Banjarmasin Tengah, sepakat menjadi satu di bawah naungan Koperasi Kelotok Wisata Maju Karya Bersama. PLT Kepala Dinas Koperasi UMKM wan Tenaga Kerja Banjarmasin Norbiansa wayah ditakuni Prima TV tengah hari Jumat 23 Agustus 2019 memadahkan, motoris kelotok nang beroperasi di dua dermaga Siring Piere Tendean menyatakan siap bergabung ke dalam satu koperasi. Dengan bergabungnya ke dalam koperasi, maka motoris mendapatkan legalitas dalam menjalankan usaha wisatanya. Menurut Norbiansa, secara keseluruhan motoris kelotok wisata ini berjumlah 88 urang, sedangkan nang bergabung ke dalam koperasi hanya 54 urang. Norbiansa menegaskan, bila bergabung ke dalam koperasi itu bukanlah menjadi kewajiban ataupun paksaan, namun untuk legalitas dalam menjalankan usahanya atau memiliki dasar hukum, maka disarankan untuk bergabung ke koperasi. Norbiansa berjanji akan membenahi koperasi yang menaungi motoris kelotok Siring Piere Tendean ini, termasuk memberikan pelatihan mengatur keuangan wan administrasinya. Yang tadinya curiga dengan pengurus yang ada, kalau lah, nah, kita perbaiki pelan-pelan. Kemarin kita janji kita, artinya kita ikutkan pendidikan kayak apa pembukuan yang baik, istilahnya pengadministrasian keluar masuk duit yang ada di sana gitu. Kada dipaksa lah, Pak, mereka tuh. Kada, termasuk koperasi kada dipaksa lah. Kada dipaksa pang. Artinya kan kesadaran aja, tapi kita menyarankan karena itu berbadan hukum ya, mereka berusaha berbadan hukum lah. Ada alasan nggak, Pak, menjadi dualisme dari kelompok itu, Pak? Kita kada tahu jua kenapa jadi dua, mungkin karena dua tempat gitu lah. Kalaunya kadada pang yang berbunyi dalam satu wilayah itu, kalau dua koperasi usaha sama, tempat sama kan, misalnya alangkah baiknya mereka bersatu. Langkah ke depannya kayak apa, Pak? Pembinaannya dari pian? Kemarin sudah kita kumpulkan dari koperasi yang belum berkoperasi, tapi ada juga yang keluar dari koperasi itu untuk bersatu kembali, karena dulu perjanjian mereka kan mau bersatu kembali, jadi kita arahkan ke sana aja, bersatu aja lagi gitu lah. Supaya jangan ada perselisihan lagi di sana. Motoris kelotok Siring Piere Tendean, baik nang berada dekat Menara Pandang maupun di Patung Bakantan, sebelumnya menjadi satu wadah di Koperasi Kelotok Wisata Maju Karya Bersama. Namun karena adanya permasalahan, akhirnya ada sebagian motoris kelotok nang keluar dari koperasi tersebut. Salah satu permasalahan inilah nang menjadi ditutupnya dermaga kelotok dekat Menara Pandang beberapa waktu lalu. Tapi setelah bermusyawarah, mereka sepakat untuk menjadi satu di bawah naungan Koperasi Kelotok Wisata Maju Karya Bersama.